Aramidak ti amin, tapno makaadal ka lang anaimbag, Risa, anak ko. Agyaman nagtatang. Di kaya't kau, agbalin kan to ang maestra dito lugar tayo. Awan ton timang tagtagibasit ka na tayo a pamilya. Wen tatang. Nagrigat ti panagbiag tayo, anak. Iso akanayon ka apalagipan, alalay ngem ti agadal, way? Wen tatang. Sapay lang ko ma, tadi nakpaaya ni ti arapaap ko keng ka, Risa. Ay na, adda ka man nandito'y talon mo, kabagis Rudeng. Kasla di ka mabanbanaw. Ay, para kin ni Risa nga nakoter aramida, kiso nga agagawa ak kabagais. Kayat ko makaadal na imbag jay ka anakam. Ay katuan angam di kamutan agin na kabagais. Amangan numakala kamut iti sakit mo iti kastangar aramidam. Napigsa ti kararag ka ni Apo Diyos kabagais. Iso sa anak ngagsakay. Kabagis Rudeng. Awan, di rumba nga pagdanagam kanya kabagais. Kabalak na ito ng aramidag. Nangatungamen ti arapaap ka para iti anak ka. Agbalintaw ang maestra dito lugar tayo. Kumusta mo iti panagadal mo, Risa, kaanakan? Nasayaat mo at Auntie Delia. Nagagat ni tatang mo ama panagtrabaho, iti taltalon na. Tapno at dala ang gastusam ama panag-eskwela. Masyanak pa yan kan kuana. Mababainak lang unay kinitatang ko, Auntie. Iso alala ingak mati agadal. Ay katrumbang laang ari sa kaanakan. Agsakit lakit di tinakam kan kanitatang mo. Nupayom ti kayat na mapasama. Auntie. No kasapulam ti tulong ko. Ibagam lang kanyak. Si dada anak at tumulong kan ka. Kaanakan. Ay, panawa mo daytan inawa manak ko. Siya akong ti mga ramid iti dayta. Ingkaki di alayan di librom ta agribyo ka. Nalakalang dayti nga aramidan, tatang. Siya akong. Mapangka ni jay salas kat alayam jay librom ta agbasa-basa ka. Tatang. Ay, saan ko manatangkin ti ulom, Risa? Aramid mo jay bagbagak. Wen, tatang. Agar mo sarkan, sakbay amapan kay di pagadalan niyo, anak ko. Nagsapa kayo matan na nagluto iti pagarmusaran, tatang? Aywan, jak ngamin kaya, tamabisinan ka amapan di pagadalan. Tatang. Alag, tukaw ka litan, tamangang kan. Wen, tatang. Adda ka matgayam dito, anak katugaw. Ite ka pa isapsapulin, Risa. Ni, si kamit gaya marandi. Apa yung sapsapulin na? Kwa? Awan, kaya't ka lang nga makita. Anya? Saan ka ngamin anak kita di kalman diti pagadalan? Gaputa sa anak kasimrek. Adda ngamin na panak? Randy. Adda ka di pa klase mita, Risa? Awanan. Ornosek lang dagito'y gamit ko. Kalpasan na, agawin akton. Kwa? Adda ko mapay pangawisakan ka? Sa dino? Inta mga niti restaurant? Ay na, pasensya kan, Randy. Naskin nga agawin ak adagos, kalpasan ti klasik. Mabita lang mo't amangan. Please? Randy. Pagpakpakaasya, Krisa. Mabalin ka di akaduain na kamapan mga niti restaurant? Sige man lang. Tapno saan ka gumura kanya? Oh, yes! Dati kayat ko kang Garisa. Di ka matanagan. Siyak naggastos. Kan itulod kan tumata ni Jabalayo. Ay na, kabagays. Itay kapay apumanag na dito'y parangan niyaw. Apay aya. Maliman. Di pala nagawid ni Risa nga anak ko, kabagays. Ang mga dapay klase na, kabagis. Di ka kadiunay agdandanag. Unang nakasangpit kumaan iti kasto nga oras. Sa dino nga itinapnapanan na. Kasla di nakdengdenggan kabagis Ruding. Ang mga dapay di pagadalan, iso asaan pa'y anakawid.
Ay, kabagays. Agawid tulat ta numalpasan ti klase na. Punasam ka di day ta panagdandanag mo, kabagis Rudeng. Apay nga itakala nga sumang Petrisa. Sumipngitan. Pasensya kayong tatang. Saanan ang maulit? Agpapaaram kan sa amot iti pagadalan yaw. Tatang, Gumarang ganjang kamutan. Agpudno ka man kanyak. Napan ka ka din nakidait. Iso simang pet ka iti 10 oras. napan kami lanangan iti restaurant kinirandi akaadalak, tatang. Kuna kun kahit nga damading aramidam. Lalaki mo gayam ti kakuyog mo. Iso nasipngitan ka na nagawaid. Tatang, Ay, Risa di ka agar-aramid iti jak kaya tapno nasaya at kamot kanyak. Ha? tatang. Tandaanam dayta. Wen, tatang. Apay nakal uli magkarisa. Nagliday ti rupa ma. Apay ka di? Kuha. Awan day tirandi. Di naklatan ikaskaso. May papan ka di ni tatang mo? Iso analiday ka manin? Wen, Randi. Inong tanak ni tatang, idinasip nga tanak anagawid ije balay. Pasensya ka na. Siyak tiga po na no apay nginong tan na ka. Di mon panunutan day jay. Istrikto lang namin ni tatang ko. Di na kayat amarabyanak nga agawid. Mawata, Krisa. Sige mapanakon iti sumaron ang subject ko. Sige. Aganan nagkarisa. Basit lang na panaguray, agturpusin ni Risa nga anak ko, kabagays. Nasaya at nukasta kabagays. Makunak taon nga da nagbanagan dagiti bambanog kao amang papaadal kang kuana. Kabagays. No si bibiyag pa'y kumaday di asawak sigurado ang maragsakan nitan. Gaputa, dandanain ti pa nagturpos ni Risa iti kolehiyaw. At danton maestra nga anak mo kabagays. Aywan ken ka na kamay. Awan ton timang tagtagibasit ka na tayaw. Gaputa, danton maestra nga nakao. Kabagays. Iso nga anusak matyag trabaho iti talon kaw. Tapnod da pangalagi ti gastusin di anak kaw nga agadal. Sumagmamanulangan na bulan. Agturpos tayo iti kolehyo, Risa. Wen, Randi. Maragsakan lakit din ni tatang numadanon day takan nito. Agkuyog tanto madla nga review. Kaya't kung amin adwata ang makapasa iti board exam. Si Kaman, kayat kumat data, tapno adda kadwak nga review. Risa, di kanto ko magbalbaliw kanya ka. Ni, apay ana ibagam data. Amkag ngamin, nga mga numaysakan to na may strakat, malipatan lakton. Sika talaga. Agkakanat dagiti bagbagam. Apay ko maamalipatan ka. Ken may sa, agpada talaang iti kurso. Saan aday tati kayat ko asawan? Ha? Ang mga nagbali itong tiriknam kanya, kas may sana singadagayam mo. Mabuti ngak ngamin. Ang mga dinakton paganano. Ay, yak maawatan dagiti ibagbagam, Randy. Sana ko nagpalpalikaw pa eh. Ma'am, nalablabos pa yung gayam ti pangibilbilangakan ka. Anya? Ay ayatan ka, Risa. Randy. Pakawanan na kumano ni bagakday to eh. Ngan, day tatipod no marikrik na. Di nakman rabakan iti kasta. Ni, saan? Saan ka rabrabakan? Talaga nga gayatak kan ka, Risa. Kablaawan ka anak kao. Nakaturpos ka ni di kolehiyaw.
Tilangan pa nag-board exam mo ti aramidam tapno naan-anay kan a maestra. Agyaman nagtatang. Di kag danag-anak ko, igastusak ti panangalami ti board exam. Ipampanakil ka dito lugar tayaw. Tatang. Wen, kahit gaputan nakaturpos kan. Parcheck mo't aja may sa akal din kao, imbagla pagsasanguan dagiti kakabagyan tayaw. Ala, da kayo latta ti makaam mo, tatang. Adto ti kwarta nga ramatam iti panag-review manak ko. Nailalay nga muwain. Wan, tatang, katagyaman na ka. Mangnamnama kayong aramidat ti amin, tapno maipasakto ti board exam ko. Day taman, di kayat ko ang mga gananak ko. No may sakan to na maestra, napintas taon ti panagbiag ta. Wan, tatang. Kahit sa dinaw, ti kayat mo apag-reviewan ngay. Ijay syudad. Ado ti review center ijay amabalin ko apapanan. Si kalata ti makamaw. Asa na balay, ta itid kumit ti kwarta ka sa pulam. Nakasagana ka din ang mapan iti review center? Wan, nakasagana akon. Manugot ka din ni tatang mo nga iya syudad ti papanam? Wan, Randy, impakadakmat lakin ni tatang ko dayta. Nasayat nga rod ano kas Tarisa. Adaan mo ka mabalin mo apagabangan, bayat ti panag-review. Kasta ka di? Wan Risa, isungawan ti rumbang nga pagdanagam. At dagaya man ijay syudad ni Risa, kabagay. Ay, wan ka ba guys? Napan nag-review di ka anak kami jay syudad para iti kinamaestra. Ay no, maipasa ni Risa ti board exam. Naan-anay iton a maestra ka ba guys? Ay nakabagay. At damot laang ang nagbanagan dagiti bambanugmaw. At dantumuten kaanakak a maestra. Ay, wan ka ba guys? Maestra ko naman. Mabayin tumuten na dagiti karuba amang lais kanyak. Rabien ka ba, guys? At da ka pala dito'y paraangan a nakatugaw. Wan ka ba guys? Pampanunutik lang ni Risa nga anak ko jay syudad. Kumusta nga tan ti pa nag-review na ijay? Ay nakabagay, sigurado nga aramiden ni Risa ti amain. Tapno makapasanto iti eksaminasyon. Agbalinton a maestra ti anak mo. Ay, rumbang lang nga ramitin na ti amin, tapno makapasa ka ba guys? At down tinagastos ko iti panagadal na sika. Dandan ni Jack pa yun agina na. Tapno lang adamited ko apang matrikula na. Talagang amin na kayat ko ang makaadal di ka anakam ka ba guys? Ala, sumragkakit din di tabalay mo ka ba guys? Rabi iuna yan. At da ka pala dito'y paraangan niya ngagpampanunot. Sa anak pa nga ngagtuglap ka ba guys? Ala, yun ang namlatan ti agawaid. Sumre kak tulatan di tabalay no madamdama. Ano ka dimot lang tinaadal mo ije syudad iti pa nag-review manakaw? Wan, tatang. Ala, mangtedak tumanin iti gastusam para iti examination mo. Agyaman nagtatang. Adon tirigrigat yung kanya. Maasyanak pa yun kada kayo. Ay, di mo bang panunutan day ta? Pagrebengak nga amam, timang paadal kang ka. Tatang. Saan na ka mabambanong nagtrab-trabaho iti talon ka o basta damaited ko kang kagastusam? Tatang. Alagi na nakananak ko. Amo ka na banog ka naggapaw jay syudad. Kumusta ka ba guys? Napan ka din nag-exam ni Risa? Wen ka ba guys? Nasapa itay anapan nag-exam. Sigurado na makapasa ti anak ka ta. Nagdala ni ti review center. Dakil tinamnaman na makapasa ka ba guys? Nasirib jay anak mo. Ay, natawid na ati kinasirib ko ka ba guys? Ay, so apat siya ka makapasa di anak ka. Kabagay. Iti saan ngagbayag. At danton maestra nga anak ko ka ba guys? Kumusta ti kalkalpas nga exam, Risa? Madandanagan na, Randy. Oras siya karod. Agpada tayo ti marikrik na.
Masapol ang makapasata, Randy. Pampanunutag ngamin ni tatang ko. Adun ti sakripisyo na iti panagadal ko. Iso arumbang laang ang maipasak ti examination. Risa, Maasyanak launay kini tatang ko. Dandani saanan nga agina na nga agtrabaho ijay talon na. Tapno at dalamayawat na kanyak akwarta. Risa. Na nga tumatira pa ko para kada kami kini tatang. Kaya't ko ti makatulong kan ko na. Resulta lang ti maur uray Risa anak kao. Mamati aklaunay anak kapasaka. Wan tatang, urayan tayo lang ti resulta ti examination. Itapay laeng kablawan ka anak kao. May sakan to na maestra. Ti kayat kao, dito'y kalugar tayo nga gisuraw. Tatang, Well, ni paneknek mo man ka dagiti mang lalais ka na tayaw, akabalan tayo mo ti agbiyagan na namay, sana pasig arigat, ti mapadpadasan tayaw. tatang, Ay, maragsa ka nakmait, gapota addanton anak ko, ang maestra! Ha? Ano si kaya sa wanda ito, Risa? Awan mo tinagan mo iti listahan dagiti nakapasa ang maestra. Saan ka nakapasa ang maestra, Risa? tatang, di kay ko magpungtut. Inaramid ko mati amin tapno makapasaan. Anya kay naramid ti amin nasasawam? No naramid mo ti amin, dad na kumanagan mo iti listahan dagiti nakapasa. Baka wanendak no pinaay kayo tatang. Jakmat na gaya tanda ito. Di ka man nagsangit-sangit dang nga. Nagdakal, tinagasgastos ko kang ka. Pinagadal kay Diyos tao. Ita, kastoy, ti subad mo kanya. Pagkawanendak tatang. Bakaw-bakawanan, pumanaw kang salbag. Ang mga nudyak makapagtepal kat madangran ka bay. Pumanaw kan ko na, kat saan kan ngagparparang kanya kiti kaanuan. Sige, panaw! Ay na, kabagays, saan arumbang a pinapanaw mo ni Risa? Saan namot anagayatan asaan ang makapasa iti kina maestra? Anya saan gano nag-review-review pa'y? Pinaaynak isarumbang lang kang kuana ti mapapanaw kabagays. Anak mo ni Risa, kabagays. Di ka Maawatan man ko sumanaw dita kabagays dilya. Awan mo tinitulong mo kanya ka ng paadal ka ni Risa kabagays. Kababain ka dagiti karuba, asaan anak kapasa ni Risa iti kina maestra. Ayun nga, anya lang ti kunaenda, di bagbagadan, nga awan am muna, ababab. Isangit mo lang Risa. Tapno malaganan tirik niya. Kasano kitan Randy. Pinapanaw na ko ni tatang Ijebalaymi. Di kagdanak. Adda ka tumulong ka nga. Randy. No kayat mo, agnaid ka niti balay mi. Kasaritak ni manang ko. Anya. Nakapasaak kas may sa teacher, Risa. Matulungan ka ti pagparparikutan. Ulitek. Nakasagana ka tumulong kang gagaputa. Ay ayaten ka. Randy. No saan ka man na nakapasayta? At dapay mat sumaron no agundaway. Tulungan ka, Risa. Randy. Amok nga naramid mo mati amin. Mamati ka na sirib ka. Iso di ka mapukawan itinamnama. Patsak. Makapasakan to matlaang. Randy. Saan pa yada ito tigibos ti amin? At danto pa'y napintas agasak nga uray kang ka. Makataunan, tinapalabas manipod pinapanaw ko ni Risa nga anak ko kabagays. Ay na, agbababawi ak itiday dyan naramid ko. Mailiwak pa ikit din kan kuha na kabagis. Ay na, kabagis. Di ka kayat asideran. Ita, naamiris mon abid daw ti panang papanaw mo iti anak mo. Kabagis. Nasingpet ni Risa nga anak mo, kabagis. Patyak nga agawid tumutlaang dayjay. Ay na, sapay la ko maa kabagis.
Agkararag kakitday nga agawid ni Risa. Saan nga amo ni Risa tagimula iti sakit tinakam? Mamati ak nga agsublimot la dito'y lugar tayaw, kabagays. Oh, makitam? Nakapasakan iti may kadwagon daway, Risa. May sakay ta na maestra. Agyaman naklaunay iti tulong mo, Randy. Sigurado ang maragsakan mo't itan ni tatang ko. Anyang aro ti panggap may ta? Agsubli akon iji balay mi. May samot tan atawan ajak nakita ni tatang ko. Mailiwak matan kan ko na. Si kalat ti makaamong, Risa. Ilawlawag ko kan ko na. No apay asa anak ang nagparparang iti makatawan. Kaya't ko ngamin ang maipamaysa ti panagrepasok. Ha? Risa? Anak ko! Wan tatang, siya na ito eh. Ay, nagyaman na ang anak ko sa nagsubli ka matlayan dito'y balay. May iluwa ko na hanggang ka. Pakawanin na anak ko. Tatang, di kay agpakawan kanya. Maawatan kayo. Nagawid na. Taipakaamok kada kayo amay sa at itan anaan-anay ang maestra. Anya? Maestra ka itan? Anak ko? Wan tatang, naipasak iti may kaduagon daway ti board exam. Isong awanan ti rumbang apagdanagan niyo. Ay, nagyaman ak, Diyos ko. Sa anak ang nagimula iti sakit tinakam, tatang. Nagbalin akarit kanyak ti amin. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Risa, anak, pakawanin na ko, ma. Ay natatang, lipatin yung dagi jay. Agyaman tayo kit di iti apo. Gaputa dinengeg na dagiti kararag ko. Amatunoy ko ti arapaap ko nga agbalin anan-anay a maestra. Wen anak ko, ay na, professional kagaya man. Nakaragrag sa kak para kang ka. Kahit nay ulitag-tagkid daw iti pamakawan kang ka, Risa. Marigatan akong nga agbayad iti renta ti balay dito'y Bagyaw, Faylay, bakit? Anya nga tano agawid talangan ni lugar may? Si Kaman. Agsapolak langan iti sabali a panggida kaya lugar may. Kabalak mo't nagtrabaho iti konstruksyon? Maawatan ka. Ti desisyon mo ti masurot. Kan may sa, awan mo't natalgad apanggadan ta dito'y Bagyo. Inton bigat mo't lang agawid tan iti lugar may. Makamuditan, tinapatag. Saan tanton nga agabang pa iti balay? Kat, adda nga rod pag naedan ta iti lugar yo? Makisaritak pailaan ka dagiti kakabsat day ditatang ko ang makipagnaig ta pailaan ka dakwada Lakay. Day ta ti pangadeng ka, Faylay. Saan nga umdas ti matgadak dito'y Bagyaw? Iso nga agawid talangay iti lugar may. Nasaya at matanagawid kayon dito'y lugar tayaw, kanakan. Nabayag mo't apanawan ti panagtali na udyaw jay Bagyaw. O, nantay. Agpagpakaasi ako makipagnaid kami palang kini Feli nga asawak dito balayaw? Sana parekot day ta, baro. Kabsat ko day ditatang mo. Iso nga awan ti pagparikotam. Agyaman naklaunay, antil yun ay. Kat, nangan kayo ka din. Saan pa, antay? Kinapudno na, mabisin kami ni di asawak. Malamabit lang araw, tayo nakagluto iti kanon niyaw. Inak man kit ditiliwan di kakaiso na manukaw. Agyaman naklaunay, antil yun ay. Dukas ta si Mang Dabong kanti asawa na dito lugar tayo kabagais. Wan kabagis. At dada ita ijay balay ko. Nangina ka nung amin no agabang da ijay Bagyaw. Iso nga imbaitan na dito'y lugar tayo. Kastaya. Mapanak man nga ro di jay balayaw kabagais ta nakman kita ni Baong akanakanta. Ay katuan kabagis. Mapankalat ta.
Ingkamot iliwan ajay kaanakan ta. Ay, wain ta na bayag a panawain, ajak nakit kita. Sa nga pulon sa tawanan. Ay na, maragsa na ka makakita man ang kang kabong kaanakan. Kastak magkangka, Uncle Sianaw. Kasla, saan kayo alimakla kaya, Uncle? Ay, lima kayo mo na taon Nagado tao bang kaon? Sana madlaw alimakay kayo, Uncle. Kaing ingas yung launay na di tatangkaw. Kasaya. Ay, kabsat ko nga raw, di kayong ingas ka. Ay, kahit awan ka di pa iti anak yaw ni Filay. Ay, awan pa, Uncle. Anya? Siyak kada parikot na, Uncle. Isong ang ingay, ha? Awan pa ilaan ka, anak mi. Ay, kat makabukal kay tulata, baraw. Agkararag kayo kaniapo Diyos, tapno paraburan na kayo iti anak. Uncle. Wen kayam, no kasapulan nyo titulong ka, umasidag kayo laing kanyak. Agyaman na, Uncle Siano. Di kayak babay ni tiyasawa mga umasidag kanyak. Uray no nakurapay lati pa nagbiag ka, damad latamakan ko Uncle. Ado, timula ka natay nga di bangkag ka, no kasapulan nyo ti sidayaw. Ingkay lata mga alay di bangkag. Lakay, doon alawas ta dito'y lugar yo. May ibos matanti kwartata. Awan ka di pa'y nasa pulam at trabaho. Masadutak nga agsapol iti panggadak, Feli. Saan tamot nga agparikot iti makmakan dito. Gaputa adumot itadangkal siya na. Kan makipangpangan tamot dito'y balay ni Antilio na yun. Kababain, lakay. Mangnamnamatalatan kadakwada. Anya kumangit ipagbainam kat kakabsat mo't da di tatangko da Antilio na yun kanang kalsiyanaw. Uray pay. Kan may sa, awan mo't pagsapulan ni Antiluning. Agtartarakan na ang iti baboy. Kan makiburburas na ang mat iti mais. Relax ka dilaang, bakit? Di ka kadiunag dandanag. Uray no awan ti panggadak at damot pagdawatak iti makmakan. At dapay gayam bakan ti alutim ni ti likudan ti balay ang kalsyanaw. Ay, wain, baraw. Jak na mulaan, daytay tinatanggap po ta. At damot kan di bangkag ko asukso kaya. Kaslamayot amulaan ti balay ang kalsyanaw. Ha? Anya ti kayat mo asawan baraw. Mabalin ayamit nga imula ti balay. At ti kahit ko asawa ng Kyle, no mabalinak nga agpatakder iti kalapaw ko dita. Ha? Total, bakantimot day taaluti mang Kyle. No palubusan nak nga agpatakder iti kalapaw ko dita, di agpatakderak. Ay, sana parekot na ita, baraw. Mayatak lata. Patakderami di kalapaw mo no kayat mao. Ay na, agyaman na kang kalsanaw. Wain, kahit kau. Agala ka pa iti kawayan di talikod Ay na, agyaman na kang Kyle. Palubusan nakpay gayang magpukan iti kawayan nga aramata, iti kalapaw ka. Agaramid mat gaya man ni Bong, iti kalapaw ijay likudan ti balay mau kabagis siya no. Wain, kabagays. Nakisarita kanyak patakderan na iti kalapaw jay bakan ti alutek. Imanugot aklatan at awan mo't sabsabalay. Kaanakan tama. Sa bagay mo't kitdi kabagays. May mayatay no dabukod da pagtaingan iti asawa na tapno marami damot ti kay kayat da nga uray kalapaw laang. Ay katuan sana balay. Tanalaing mo't karpintero ni Bong. Amuna tararamidin na. Wain kabagays. Sa may sa nabayagan abakante na jay alutay. Nagsamagpaikid din ata, jak maruruutan, jak madaldalusan, ang mga no pagumukan pa ikati ulagan Mala, nasayat mat nga raw, no agaramid da iti kalapaw da. Tapno lumasin da nga agasawa, tanay awanon ipakan ko kadakwada kabagays. Ha? Manipod si mangput da, siyak ti gumatgatang iti kananda. Anya? Jay matarak ti gatgatangan ni Bong,
Imbes kumasi daun no bagas. Ay, una yan. Yak ka mo kastagayam ka ba, guys? Di mo amo tadi mo met ida mabambantayan. Nalaing met gayam nga aginum iti arak ni Bong. Ibusen na jay may sa ateng ngadan. Anya! Kasladanum nga inuman na jay arak kabagis. Dinsa pa yun agangus. Nagbiit mo nga naramid ti kalapaw mo, Baong Baraok. Kasla kaano lang ang patak dermaw. Wanang kalsyanaw. Mabalin min apag naidan ka ni Felay. Ay, kahit mabalinin ata dalpaskat nga rudain. Nagpintas a kalapaw, tinaramid mo. Nagdalos pa yan ti arubayan. Wanang kal, nagtinulong kami nga agasawa tapno madalosan ti arubayan. Aya, Tilang parekot ang kal, awan ti kuryente may. ay huwag nagpaisaw. Ay ka ano sa inyo pa ilang tiyag silaw iti lampara tinapatag at dan bukod yaw abalay. Huwag makidiyang kal, ay huwag gayam. Pabuludan dakman pa ilang iti bagasyaw. Isublik mo't ladagaw sa paman ang makasapulak iti panggadak ang kal. Ay huwag na baraw. Ikan kayaw iti bagasyaw nga agasawa. Agyaman hak, Uncle Siano. Kanayon mat nga awan di tabalay da ni Baong kabagays. Napan iti trabaho na guys. No kasta, at dan trabaho ni Baong. Adan, simra ka karpinteraw iti may patpatakder a balay jamyanan. Kasta ka day kabagays. Wen, dakla balay jay patpatakder daga po ta balay ti Hawaianaw. Nasayat mat nga raw, tadan panggadan jay kaanakan ta, kabagays. Napanan ni Baong Filay. Saan pa'y asimangpwet, Uncle Siano? Ay, malimang. Ang di pa nagawain. Ay, sigurado anabartek manan no sumangpwet, Uncle. Nalang magayam nga aginom iti arak di asawam. Wan nga rod, Uncle. Sabali pa'y mat nga rod ti ugali na numabartek. Ha? Anya ti kayat mo asaman? Napudot ti ulo na numabartek, Uncle. Kastan ti ugali na, uray idiadda kami pa'y ije bagyo. Kastagayam. Itala nga namwak na itaa. Nadaan nga agpaiso iti trabaho. Ang bigastos na mo iti arak ni sweldo na. Uncle. Damot gayam sana nasaya at nga ugali ni Baong. Igatang na iti arak ti matgadan na. Nagalasan. Isagana kung dagiti awita kaya bangkag kaw. Mangal dawak to umatan ni Jai. Psst. Psst. Ha? Asino siya bang sit-sit-sit kanyak? At damo nagang kwa. Ay! Sigala kay! Umasidag ka man ni daw! Ha? Nagbastusin ni Baong. Isumagayam ti mang sit-sit-sit kanyak. Umasidag ka ni ko na! Tiyawanan ba'y na Baong? Paiman? Awan mo tayong tinisrespetom kanyak, Baong. Awan babayin mo Sigala kay kunam latamot tin kanyak. Relax. Di ka din akong ungat, Uncle Siano. Kastagayam to galayim, numabartek ka. Awan respetom. Kunak no nasingpat ka. Pasensya ka, Uncle Siano, Lambing ko lang kang kadita. Panyalambing nga sasawab. Uncle, dumawat ako may ti pulutan. Naibos nga minan di pulutan ka. Sinalbag ka. Siya payasan nga inomiti arak ti pagdawata miti pulutan. Maturog ka kidain. Tanay, nabartek ka. Kasta timbagakan ka ni Baong kabagays. Wen, kabagis Leonaing. Nagalas magayam ti ugali na numabartek. Awan respeto na. Na tiawanan bain abong.
Awan utang nanay baganakam. Imanugot ka ngagpatakder iti balay na iti solar mo. Ngam kas tatar aramitan na kan ka. Mas dawak nga raw di tay sit-sit-sitan naken. Wagan na latan tinagan ka. Lakay siya naw. Kuna nakiday. Kay, ayan na ngay nga raw. Pinadawak nga gininaom ngagmay-may sa ijay sirok ti sa lamagay. Dandan ni Barsa kag iti panabas itay sinitsitan nakngam. Linaplapdak lang ti bagay ka ba guys. Talaga ang masurona. Di ka laagbain, Bong. Ipakpakitam latipod no nga ugalim kini Uncle Siano. Anya kumangay ti pagbain ak Feli. Dumaw-dawat ak lang matiti mapulutan no adda. Wanangam saan ko maakas jay ti panagsasaom. Awan respetom kini Uncle Siano. Sumadang ka man! Di ka nga rod ang pungtot Bagbagaan ka. Ngam di nakmadangdangan. Anay ko. Alala. Pinagsipat ka. Agsao ka pa'y takitam. Sa lang nga sipat ti maramanam kanya. Nawatam! Apaya limitam day ta makanawan na pingping mau filay. Di nang ranak ni Bong Uncle Siano. Anya, maaramid ni Bungday takang ka. Wanang ka nabayagan adangtang ranak. Anya, No, di na maguston nga ibagak. Agkabilatan. ay, kastagayam tiyar aramidin na kang ka. Uncle. Sana na saya ati kasta. Diyak kanunungan. No, naskan ngay darum mo, aramidin. Diyak maaramid day ta, Uncle. Amangan no ad-ad ang ranak. Anya, At dapay saan yung amo nga ugali ti kaanakan nyo, Uncle Siano. Nagado alalaki ti agiinom ijay arubayan dabong kabagis. kastaya ka ba guys? Iso asinurot ka dito'y bangkag mo. Ta ipakamukan ka. Tiyawanan ba inabang? Inaramid na pag-iinuman jay solar kaw? Ay, sana mabalain. Awan babain day jay akanakan ta. Kunamlan asino nga agitugot iti barkada na. Agyamanak, tembagam na ita ka ba guys? Nagtagawid ak tapapanawag ida nga agiinom iti solar kaw? Ay mabit laeng kabagis. Kasaritam tulatan intun saan anabartek. Amangan no saan nakamutladenggen. Ay, siyak ti makamo ka ba guys? Talaga papanawag dagiti babarkada na ijay solar kaw? Di dalag babain? No, malpas kayo nga ginaw pagawi demaun dagiti barkadam. Anyat parikot aya Uncle Siano. Saan da kamat nga anwa na? Yak kayat nga daaginom dito'y arubayan ti balay kaw. Iso a pang-aasem tapapanawam taon dagiti babarkadam. Makita mat nga dapelen inuman mi nga arak Uncle Siano. Kababain mat no papanawag latan dagiti babarkada. Saan ko manatangkin ti ulom baong? Impalubos ko agpatakder kay ti balayo dito'y solar kaw. Angam, di na kayat asawain, nga ramidem matlatan ti kay kayat mau. Anya? Sapay ko ba saan mo asintiran timbagakan ka, baong? Maturog kan, Bong. Nabarbartek ka. Nagawid ang dagiti barkadam. Maturog kan kunak, tani rabio na yun. Diyak kurso na dati pa nagsasao itay ng Kalsyana. Ha? Tiyawanan ba'y nalakay? Iboy-boy nakit din, di pa nang ipalubos na ngagpatakdirak iti balay ta dito isular na. Paiman? Ay nga taramidam, Bong. Ikak iti pagnakman dayjay alakay.
Makaturturong ako na. Adalaman ti rabi ay. Nabanuga ka nagapoy di bangkag ko itay. Rumor ka man, lakay siya, no? Nibongjag pukpukaw kat makaong ungat. Rumor ka kuna! No! Ay, sinaw pagabaw. Kung kugtaran na matantiri daw ka. Dadailag tiri daw mo! Oh! Ay, naluktan ng tiri daw. Uncle Siano! Tumpak kayo ni Titawa! Nagbatan na kayo ni Bong! Ay, wan. Sinal pagabaw. Umaynak matantag batay. Ay, tumpuak ako ni Titawa. Agsubli ka lang siya, no? Huston, Bong! Di mo dangran niyang Uncle Siano! Agawin tan! Diyak magustuhan din bagbaga na itay. Ti amo na nga ta, kat kabain ko, ti awanan bain alagay. Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Bong. Kapsat ti amam ng Uncle Siano. Sular natin ang ipatakdaran ta iti balay tan. Manya kumano kabsat na? Bong pangaasim, di mo pagaramidan iti dakas ng Uncle Siano. Agpakpakaasiak, Bong. Ay, Diyos ko, anya ka din da ito mapaspasamak. Demonyo mo't gayam da di akaanakan ta kabagis. Ay, wala ka ba guys? Baglakit din ata nakataraya kinirabi ay timpuakak ititawa. Kano saan latayak kumaitan. Anya, Impukaw ni Felay at timpuakak ititawa. Jakpaikit din na puutan nakadano nagpaigaya may niti kasabaan naglimlimang. anya. Ay, kasta una abutin ko itirabi ka ba guys? Kat, anya ti planum ita kabagis. Agawidak, kat nakasarita na dyan, demonyaw. Kasanaw noor-orayan nakagayam adangran. Ay na, aganad ka kumakabagis. Nausawan mo't siguron ka ba guys? Papanawag lang ni Daiti Sularkaw, tapno at dagong gunana. Nasaya at maitasan ka na nabartek, baong. Panggap nakpayain na tagbatan ni Dirabi. Kat, anya nga rod ti kayat no mapasama kita, Uncle Siano. Tsak kayat ti mababainan ng runa iti sangwanan dagiti pabarkadak. Hindi nakisarita ka, akayat mo ti agbalay dito Sularkaw. Pinatgan ka. Sa anak balin anaimot ka na kayo nga gasawa. Ha? Nagtalagak kang kagapota ka anakan ka. Hanggang kas tumi lagayam ti supan mau. Kapulain ka na bainan ka ako nam. Isa pumanaw kayo lahan dito yung Sularkaw. Anya? Nangig mo ti kinunak. Alahin nyo amin ay dagiti gargarit yaw. Kat pumanaw kayo dito yung Sularkaw. Saan amabalin, Uncle Siano? Saan kami apumanaw? Anya? Imanugot ka nagpatakdirak nito sular mo? Sa ita? Ibabawim? Sana kas ka rin ati pumanaw. Anya? At dadakas ang mapasamak dito'y no ipilit mo timang papanaw kada kami iti asawak. At nakarbingak, amang papanaw ka na kayaw. Gapot na sular ko na ito, ibaw. Anya? No, nasayaat ka kumakanyak. Saan na mapasamak ti kastaoy? Agasam, kabalan naggaya matagbatan. Awan babayin mau. Basta, saan kami apumanaw dito'y sular mo? Nga uray anyat mapaspasamak, Uncle Siano. Anya? Nagkarit ka matayin, baw. Ala, pumanaw ka, Uncle Siano. No di ka pala pumanaw, ulitak tinaramid ko kang kaidirabi. Saan ka bigbigan akabsat day di tatang? Oh, anya pala tinaramid yung Feli. Di mo matan garawan tikan ka nam? Awan ganas ko amangan, Bong. Anya? Mabainak itar aramidam. Awan utang mo animbag anakam kadagiti timulong kadata. Dayta ka manan. Saan ka di aday tati pagsaritaan ta, Feli? Maan kagit din. Ah. Oh,
lugan mo ti barangay kan pulis ti dimtang. Kakuyog dagiti pulis ng Kalsiano. Ni. Anya ti kahit asawan da ito eh. Pangasim ang Kalsiano, di na kumamat pa'y balod. Masyan ka kumakanyag. Ita, amo man, ti agpakaasay kanyak. Ti asawam ti na kaimatang iti naramid mo kanyak, iti rabi ay. Ti asawam mo't laang ti ag-witness, kaya't nakapatayan. Isungay ta, indarong kan. Agpagpakaasay ang Kalsiano, kaanak-anak, di na kumamot pa'y balod, Uncle. Agnakam kamot siguro itanbang. Leksyon kang katay ito nginaramid ka. Tapno makamiris ka adakkel abasol. Tinaramid mo. Tinandanim pa ng patay kanyak. Pakawanan na kang Kalsiano. Sinadanak magbaliw. Basta isanod mong tidarom mo kontra kanyak. Ay, saan? Saan ang nagbaliw ti pangidyang ka? Naskan na madusa ka. Gapaw itinaramid mo kanyak. Kasano da ito yan? Awan kwarta tayo na paggatang iti abuno. Naskan na maikanan iti abuno di mula tayo. Ay, day tangarod ti pampanunutek lakay. Parikot itano sa dino ti pagutangan. Padasong nga tama pan umutang kada tatang. Ay mga no da kwartada. Barang adda ati maipautang ni nanang. Sana balay. Bayadan tamot lang apaman nga da kwarta tayo. Wan lakay, mapanak numalom ijay ayanda nanang. Ay na anak kaw, pasensya ka na, ang naranam mga awang kwartak ita. Ay, kasta ka di tatang. Di matangak namin iti agas ko iti kalman, kaya nabasto dito'y balay. Ay, isungawan na batay, iti impawit ni manang yu adina. Ay, kasano da ito yun? Awan at talaga ti mausar mi ijay garden, tatang. Kasapulan ng jay mula mi ang maikan iti abuno. Kastaya, ay, padasama ti mapanijayan daading mo adjuve, bareng adda mautang mo kang kuana. Wan nga agpaysoan niya. Alaman nga rod tatang, mapanak man ijay ayan ni Jovi. Naimbaglaangan at adapay na bata kwarta mi manang. Kasta ka di ading ko, ay naagi ang manakunay. Awan at talaga ti amok apagutangak asabali. Mano ay ti kasapulan yo? Uray 5,000 kumaading. Ay, sige. Pautangan ka manang. Ang saan ko maunay ang mabayag tani. Kasapulan mi matlaang. Nang runa itatamadamamot lang ti trabaho mi iji garden. Wen, di ka madanagan. Kalpasan ti do alawas, bayadak matlaang. Sige, mabit lang manang. Inakalaan ti ututangam. Ay na, agyaman akunay ading ko. Ay, naimbaglakit din tada na ipautang ni Jovi, lakay. At damot lang maigatangan iti abuno. Nasayat no kasta. Sana bale. Kalpasan ti trabaho iti garden. Inak makitrabaho iti ayanda parinardo. Wen imbagla pagbayad ta. Wen, awan pagdanagam iti dayta. Siya ti makamo amang bayad iti inutang mo. Yagbungaro din Siya kung ti mapan agorder iti abuno. Naimbaglaangan at tanadanon kayo manang. Bayaw, umay kukumasingiran ti kwarta nga inutang yo. Ha? Kasapulan mi nga minan, iso ngay mayak. Paggatang mi kuma iti spray mi iti mula mi. Ay na, pasensya kan Jovi ading ko. Awan pa'y matkwarta mi ita. Wen nga rod ipag. Pudno, ti kuna ni manang mo. Diyak pa'y ngamin nagsweldo iti pagtrab-trabaho kahit. Ay, kasano nga ron ngay? Kaano ngay ngagbayad kayo? Ay, umay kalangan inton sa badaw. Sigurado nga danton kwarta pagbayad mikan ka. Anya kamutan. Kasla itarayan mi ti utang mikan ka, Jovi. Ha? Agasam, dito'y pa'y atalaga tersena ti pang singiram kanyak. Unay kamutan? Ay, pasensya kan manang. Mapanak ko maitay di balay yung nakita kamot dito yun. Isong imbagakon Makauray ka kumamot Saan mimot nga itarayan ti utang mi?
Apay nga ron ngay makapungtot ka manang. Agsingsingirak lang mat. Kan may sa, imbaga yung agsubli akita nga alda. Ha? Awan pa'y nga rod kwartami ita. Urayom latan asyak ti mangitulod iya balayo. Apay, anya ti makagapo ang nagsinungbat kayong agkabsat, kumari. Dayjay man akabsat ko. Di nala mailugar ti panagsingir na. Iso ang nakapungtuta ka. Ay, kasta. Ay, una yan ni Jovi. Gapota pumimpintas ti adda panagbiagda. Ad-addamutin at umangtangsit da. Ha? Mabayadak tulaeng ti utang ko kadakwada. Ha? Ultimo, jakon maulit ti umutang kadakwada. Iti kasta. Maliklikan, ti diyo pag kinaawatan, may papaniti kwarta. Kunakon kat. Itatasingiram ida. Isuda pa'y ti makapungtot. Ay, wan nga rod Siyak ti nagpautang. Siyak pa'y ti dakas. Una yan ni Manang Lani. Dayta ti parikot kadakwada. No singiram, ado ti sa uda ang makapasair itirik na. Ay, wan nga rod Lawlawan ko na nagpautang. Naasyanak mat nga minidimay dayjay balay. Agpakpakaasid No maminsan, amumton manang. Ay, talaga saan da na makaulit ading ko. Ultimo damot na. Jay tupay kwartak abinulod da. Aging gayta, di da pa'y binaybayadan. Ngamdya kon siningir. Gaputa para mat iti ka anak kak tinangaramatan da. Sumubsobrada mat. No saan lang agapo kadagiti anak da. Singirak ko maidakan. Nala, baybayaan mo Jenny. Tulong mulatan kadakwada. Tunggal sumro ti sakit jay inaunang anak da. Awan mo't sabali apagtarayan da. No saan ada kayo nga agasawa. Ngam no saan da ka sa pulan ti tulong. Nalabas ti panagsasauda. Ay, day tangarod ko mati panunutan da. Ang amala, baybayamon. At dan tulat ta panawan ama panunot da ti biddot da. Kung namalan sana mabayadan ti utang, unay ka da dya kabsat mo. Di dala makaururay. Kunamitlan nagdakkel agatad ti utang takadakwada. 5,000 lang mo't. Maalak tulat ti sweldo kiti pagtrab-trabaho. Mapan ko man bayadan. Amang ano isaw, ti di da pakaturturugan amang pampanunot iti utang ta. Wala kay, syakton ti mapan agbayan. Ay na, amom, nalabsak iti gardin da Jovi nga gasawa. Wow, naglawat ti gardin da si ka. Ha? Nasurok sa amay sa ektaryan di mulad da. Nalawa ngam nababamot ti presyo ti kamatis ita. Iso nga awan mo't lang. Anya? Ay na, blessing para kada kami anababa ti presyo ti kamatis ita. Tapno makisayan man mat ti kinapangasda nga agasawa. Uray ado ti tao. Agasam, agsingsingir da. Ay naunay kan, aging gaita, nasakit pala tinakam mo, gapo iti panang singir da kan kay Jetersen na? Ay na, iti kanuman, jak tumalipatan da yung inaramid na kanyak. Nagsakit at talaga tinakam ko. Anya, kasta tinakunan ni Manang mo alanay. Wan tatang, saan lang nga day ang bakla tinang ibagaan na iti kasta? Apakaragsakan da kanuta na babati presyo ti kamatis ita. Anya, ay una yan nilanay. Kasla di na pampanunutan dagiti isaw-sawang na. Wan nga ro tatang, dakas nga apal day jay, iso akas jay ti bagbagada. No agsakit jay anak da, dama ng Jovi akanayon ti pagtarayan da. Ngam ita, kas jay ti bagbagada. Mala, bayam, takasaritak to nila ni may papan iti dayta. Sana nasayad dayta nga ibagbagana. Anak kaw, saan na nasaya at dayta nga aramidam iti kabsa mo? Sikatin nakautang, iso rumbang asikamot at agpakumbaba. Ay natatang, amok asyak tinakautang. Ngam saan kumamat akas di ater aramidan ni Jovi. Ha, agsingir, iti kaadwan ti tao. Sinaludsod ko ni Juve. Pudno asiningir na ka store.
Ang nasaya at mo't ti panangibagana. Di na mo't kanimpig sa ti panangibagana tapno mangag kumati adwa tao. Ulbod at talaga day di a babae. Nagado tinakangag. Day tati parikot kan kakait. No singirin da ka si kapay tagsakit tinakam na. Panunutam kumamat at tunggal adag sakit kada kayaw. Wanog kasapulan kayo ititulong. Ket da juve nga gasawa ti kanayon nyo apagtarayan. Ay natatang, manipod ita. Saan kami nga agkidaw ititulong kadakwada? Ngamin, nagsakit pa'y latinakam ko nga aging gaita. Gapo iti panang sir na kanyak ijay kaadwan ti tao. Anya? Ay na, di manonan kanyak day taasaw ni Manang Lani, tatang. Ay, nagbita di manon kanyak. Taado tinang ibagaan na. Apakaragsakan da ka nuno nababati presyo ti kamatis. Ay, Juvian ako. Agpakumbaba ka kumalata Aw-awatem latan ni Manang Mau. Di kay madanagan, tatang. Awan mo't madingar aramid kadakas kadakwada. Kan may sa, awan panggap mi nga agasawa amang balis kadakwada. Sana bale, taitatan nababati presyo. Saan kami pa'y mat nga agap-apit. Kat sapay kumaa, tenton madanon ti panagaapit kat nguminan ti presyo. Iti kasta, da kami ti madaan iti bendisyon. Ay, nasaya ati kasta panunot mo, nakaw. Sapay kumanga road ta kasta. Ay, nay, anya dagita imit mo, nakaw. Kasla grocery, Mike. Ay, wan tatang. Nag-grocery kami iti asawak para kada kayo. Ay na, agyaman na ka, nakaw. Ay na, pag-isaw. Awan na bastumi ka ni ading mo diti balay? Ay, kastaya. Nala, adaamin dito ti kasapulan nyo. Apay nakalako kayo na ay tinatangyaw. Ay, uwin tatang. Kat, ay na, maragsakan kami. Natsambaan mi tinangin na presyo. Kastaya, ay na. Ay, nagsayatan anak ka. Ay, sos, mayat ti parabor kada kayo Uwin tatang, isa nag-grocery kami para kada kayo. Oh, lakay. Intad ka din ni Manong Jun ti bayad tinatang nga impaw itay di kalman. Intad na nga. Anya, matanti kastoy. Akong payagas ti bandugmat. Anya? Kayat mo asawan, nababati presyo ti repolyo ita? Imbag pa kita ginatang da, uray na baba. Ngamin, ako na ni Manong John, nga do ti imbaklod na anatang, dagiti paada tayo a farmers, ta nababauna ti presyo. Anya? Kasano da ito yun? Awan lang aro din maigatang iti abas to. Nautangan tapay. Anya, matay. Kasano da ito yan, lakay? Imbag agpautang pay ni Ros, iji istorna. Kat nagadun nga utang ta saan tapay anabayadan. Kan may sa, naibusen ti agas ni Lloyd. Saan amabalin alumangan nga agtumar. Hello? Hello, lakay. Agawid ka kumaitamot laang. Apay? Ni Lloyd, simrumanan ti sakit na. Naskan nga itaray ta ija ospital, itamot laang. Limita man ti bibig na. Anya? Ay, sige, agawid ak. Kasano da ito yan, lakay? Awan pa'y apulos ti kwarta tayo. Awan ti maayaban amang ipan kada tayo ija ospital. Unirod, awagak ni Manong John. Nagibiyahe mo't gamit tinatang. Kasta ka di. Lakay, ada lumabas alugan. Da Jovi nga agasawa. Oo na, basa. Dapan paraan. Agyaman ak unay iti panangituludyo kada kami dito ospital ading ko. Ay, awanan yaman naman ang lani. Imbaglangan at naranaan da kami alumabas itay. Wen nga rod, noawan kayo, jaklamon. Awan ka di kwarta nga aramatan nyo, manang. Kinapudno na ading ko. Agparparikot kami ita. Gaputawan apulos ti kwartami nga imay dito ospital. Ay, kastaya. Mabit lang nga ron. Adtoy, naimbag lang aramatan nyo dito ospital, manang. Ay na, agyaman ako unay ading ko. Agyaman kami unay ipag. Ay, awan anyaman na. Kasta talaga tagkakapsat. Agtitinulong no maipapan itirigan. Tulong mi day kada kayo. Iso adiyon panunutan. Ay, wan gayam.
Numa-discharge kayo, umawag kayo laang. Tada kaminton timang sukon kada kayo. Ay na, agyaman ako unay ading ko. Jovi ading ko, mababay inak kada kayo. Ngam imayak lata, gaputa kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kada kayong agasawa. Aklunak nga ado tinagbasulan mi kada kayo. Ngam pagyaman ako unay, gaputa nagtali na adlat ti kinasaya at yu kada kami. Manang. Naamiris min dagiti biddot mi ading ko. Gapu iti kasdian na pasamak iti anak mi. Anaira na nga awan apulos ti kwarta mi. Ay kat nasaya at ano na amiris yu day tamanang. Ang awan day jayan, saan yu napanunutan? Pakaragsakan mi unay ti tumulong. Gapu tamarik nami agapu iti panang tultulong mi iti tattao. Sumangsangbay mo ti bendisyon kada kami. Pakawanan na kumaading ko. Adto yung order yun, sir. Agyaman ak, miss. Kabarbaro ka iti dati restaurant na niya. Wan, sir. Kasano ti pan nakaamom iti dayta? Nabayagan na sukidak dito eh. Kabisado kong nagiti empleyado dito eh. Kasta ka di, sir. Please, di na ko nawagan iti, sir. Siya gayam ni Daryl. Anya matinagan mo? Siyak ni Hazel, sir. Wow. Maragsakan na kamakamamugan ka, Hazel? Kasta akmat kan ka, Daryl. Ay, ni, pasensya ka na. Agsubli akon iti trabaho. Mabit lang, Hazel. Apay ka di? Agorder ka di pa'y? Saanan? Mabalin ka din kung may kanto sukunin dito restaurant? Ha? Mabalin ka di, Hazel? Sikaan talaga, Daryl. Nagtaktak ka pa'y. Apay ko man nagtaktak ka kiti oras para gan ka. Saan? Kaya't ko lang ti makigayam kan ka. Anya? Samay sa... Asidig lang mati opisina pagtrabahoak iti restaurant na pagpapayam? Kasta ka di? When Hazel, dayo akmat lang dito nga ili. Naggapo ak iti adayo a probinsya. Agpada tagayam ang naggapo iti adayo a probinsya. Oh? Pati si ka? Juan, Daryl. Tigayam ko tinangawis kanyak ngagtrabaho iti dayto nga ili. Nasulinak ngamin ti lugar mi. Narigat ni agsampol iti panggadan. Iso nakigasang-gasatak dito eh. Uray di lugar mi. Nasulinak matlaeng. Kasmat iti lugar yo ako na. Narigat ti agsapol iti panggadan. Iso napilitan akmat nga umay iti dayto nga ili. Daryl. Ay, wag gayam. Thank you, ha. Oh, api nga gyaman ka kanya. Gaputa nagtalag ka asimurot kanyak niti parke nga agpasyar. Awan anyaman na. Adamat pa nagtalag ko kan kakat. Iso nga awan tirumbang apagdanagam. Tatang? Wayne, Hazel, anak ko. Agyaman akta nakasangputak mo lang dito pagdagdagusam. Ay na, nagbayag ti biyahe. Imbag ta nasurutan nyo dito pagdagdagosak, tatang. Nagdamag-damag ak akadag iti karubam. Imbagak tinagan mo kat amamuda ka magayam. Kasta ka di, tatang. Mala, sumbra kayo Amok nabanog kayo iti biyahe. Ay talaga anak ko, nabambanugak. Magyamanak. Nabsugak mo laengan. Itay kat maulaw ako ni Tibisain. Agasam nga itinam nga oras nga biyahe manipod di lugar tayo anak ko. Nasayat mo't nga ro, tanabsog kayo, tatang. Ay, wan anak ko. Ay, adugayam tinatangkan na dumapay amakmakan ngayon sang petkaw. Saan ka matin nga parikot iti bagas na dawit kaw? Agyaman ak, tatang. Ay, kahit kumusta mo nga iti trabahom di tao. Nasaya at tatang. Nasingpit di akin ko kung iti restaurant apagpapaayat. Ay, kanasaya at
Awan ka diti trabaho mita. Adda tatang, rabi iti jutik ita. Anya, ay delikado ano rabi ay. Ang mga no makarana ka iti managdakdakas iti panagawid mo kit pagaramidan da ka iti maday. Tatang, Naskain nga itulod kayo pagtrabaho ang misail. Narigatan. Dito'y gayam ti pagtrabaho ang restaurant. Naglawan ang restaurant. wen tatang, bak nang ti akin kuko iti dayto a restaurant. Nagadumot ti tao ijay unag anak. Sumrot kayo pa tapno makita yu an naimbag ija unag tatang. Ay saan na nakaw. Ingkakit diag trabaho. Agsubli akmutan iti dagus mo. Sige nga rod tatang, agan-anad kayo Bigat gaya mo nagawawid ka. Napuyatan ka na naggapu iti trabaho. Okay lang tatang, nairwama ko nga agawid iti agsapang. When ang mga no makaala kamot iti sakit mo no kanayon kang agpuyat. Saan matakanayon arabi iti jutik tatang? Agbaliw-baliw ti jutik tatang. Aya, Ay, nakaturturog akong tatang. agar mo sarkapay nagluto ako ni tikadam. Nagarmusarak itayan iti restaurant tatang. Sige, umuna kayo latan amangan. No saan kayo pa'y nagarmusar? Naimbag nga orasyo, tata. Ha? Sino ka? Siya ni Daryl, tata. Gayem ni Hazel. Kasta ka day? Uwan, tata. Adda ka din ni Hazel? Adlede kusina ti anak ka, Daryl. Anyat masapul mo kang kuana. Kwa tata. Umay ko kumapasyaran? Sige. Sumrek ka baraw. Si Marong kargayam ni tatang mo, Hazel. Uwan Daryl, talon nga aldaw na dito'y dagos ko. Kasta ka di? Kaya't nang tiag subli iti lugar mi. Jak pa'y pinalubusan. Nasaysaya atin no adda dito'y dagos ko ni tatang. Tapno makikita. Apay, awan ti mang kita kan kuha na iti lugar yu akapsat mo? Awan, agmay sa aklaang nga anak. Nasapa apin mo say day dinanang ko. Gapo iti nakaro ang sakit. Kasta gayam. Naitatag pa iso, Daryl. Dua kami laangan nga agbibiyag kinitatang. Kan may sa, jak matan kayat nga agtrabaho pa iti talon. Kapot na lakayan. Agpada tagayam agmay sa nga anak. Ha? Anak-nak iti kinabalasang ni nanang ko. Sigun kan kuha na. Idinaaman di lalaki ang masikog ni nanang. Saan ka no matan na nagpakpakita ka ni nanang ko? Anya? Wenesel, sinikugan lang dahil di lalaki ni nanang ko. Iso din magkala ka bastardo. Awan na dakkalak nga ma. Kasta ka di? Kasta nga rod. Ngaming karkarigatan ti inak tinangisakad iti panagadal ko. Nagsakripisyo, tapno makaadalak lang nga imbag. Daryl. Kinapudno na. Panggap ko matin nga ala ni nanang ko dito nga ili. Tapno saan akong nagsubli ti lugar mi. Saan nga mi na mapanawan ni nanang ti balay mi iya probinsya? Isa marigatanak ang mga lokoy kan kuha na nga umay dito Apay akit kita ang matlatan ni Daryl, tatang. Gayam mo ka nila ang day talalakay, wano kayan ayat mau. Gayam ko lang ang tatang. Napasig kami lang ang agsarsarita. Kasta aya. Oh, apay amin mingming ang manan ni Daryl, tatang. Kwa anak ka. Kasla nga min nakikita ko ni Daryl. Anya? Yak la masigurado no sa dinaw tinakakit kita akeng kwa na. Ang mga nukarupro pa lang ni Daryl day dyan nakita yun, tatang. Siguro Ala,
Agsublikan iti ayan na, ta siya akong ti makaammo nga agaramid iti meriendayaw. Rabiin, Daryl. Di ka kadipre agawin. Hazel. Inig ka, Ma'am Tiimak. Sana kung nagpalpaligaw pa ay ayatan ka. Daryl. Sapay la ko ma. Tadi nagkagura iti panangipudnok, iti marikriknak para kan ka. Jak namnamaan nga ibagam kanyak data. Daryl. Idi damo pa'y lapan nakakitak kan ka. Nakarik na ako niti ayat. Sapay la ko ma. Dadamat ka imudingak di tapusom. Nabayag kayo mo't ang nagsarsarita ka ni Daryl edi Rabi Hazel. Tatang. Madlaw iti rupa manaragsak ka na kaw. Anya ti kayat asawon ti panag-iisem mau. Ay, kwa. Awan, tatang. Di yulatan ikaskaso tinadlaw yung kanya. Anya saan nga kaskasaw. Sa balay, ti kay papanan ti panag-iisem mau. Adda ka din nagkinawatan nyo ni Daryl. Kwa, tatang. Nalaw ready na kunsong bata na muklatan nga da nagkinaawatan nyo ni Daryl. Kumusta nga tanjay balay tayo probinsya, anak ko? Ninanang ma. Kasangsangpat yu pa'y laang dito Ngamdyaman balay ti pampanunutan nyo. Pampanunutak lang dagiti tarakan ko apusa kas kada aso ijay balay, anak ko. Imbilin nyo latta ko man akadagiti karuba nanang. Ay, nalipatak nga rod nga imbilin dagiti tarakan ko. Sana balay, ta sa anak mo't lang agbayag dito idagos mo. Anya asan nga agbayag? Agyan kayon diti dagos ko nanang. Agyan na kayo kit din. Siya kung ti makaammo kada kayo dito. Ay na anak ko, jak lakit di kayat ti maikan dito. Jak na irwam nga awan aramiden na. Di agbuya kayo iti TV, wano saan, mapang kayo agpasyar iti mall. Ay na anak ko, sayang laang ti kwarta pagpasyar ko. Nagregat asapulan ti kwarta iti lugar tayo. Isu nga roda siya kung ti makaammo kada kayo dito, nanang. Saan yun napagparikutan ti kaninyo? Anak ko. Ala, agin na kayo beet. Kalpasan na, intay mangan iti sukik a restaurant. Anya a restaurant asasawam ay sus agluto aklaangan iti kananta. Nagastos ti mangan iti restaurant. Italaang matda ito. Saan matakanayon, nanang? Saan kayo ngagtaktak pa'y ngagluto iti kanintayaw? Tayo ko nakon, intay mangan iti restaurant. Ay na anak ko, naglawa mo tanda ito a restaurant. Nagado ti tao. Uwad, nanang. Mangkita kayo di tamino, no anya ti kayat nyo kanang. Anya amino. Day tama na, kita nyo dita, no nya ti kayat nyo kanang, nanang. Agpili kayo. Dahito'y nalaminit a papel di tirabaw ti lamisaan. Una na. Mangkita kayo ti orderan nyo dita. Oray saan kung akitaan dahito amino nga ibagbaga manak ko. Agorder kalatan iti dinengdeng asitaw kan saluyong. Anasagpawan iti tinuno abangos. Anya? Awan ti kasta po tahi dito a restaurant, nanang. Naawan agawit tangarutun. Naglawa a restaurant. Awan dinengdeng da asitaw kan saluyaw. Wala. Siya kunti... Apay anak ko. Asino tinakita? Ni Hazel, nanang. Isu ti umasidag ka na ta. Dayta ka din napintas a waitress, anak ko. Una nang. Urayin tabiitan. Nanang, isu ni Hazel. Kaya na yat ko. Hazel, isu ni nanang ko. Naimbag ng orasyon, Nana. Ay na. Nagpintas kamutan balasang ko. Anyat inpakpakan kan kati anak ko balasang ko. Agorder kami ti kanan mi kaninanang, Hazel.
Ay na, jak pa'y nalpas anak sa anak kao. At tugaw kayo kit din. Nilangan Hazel ti makam mo amang ted iti kanenta nanang. Katanya ti plano yukin ni Hazel anak kao. Panggap ko nga ikalay sa nanang. Sigurado ka? Wala nang. Sigurado akon. Kan adamot ten urnong ko. Kabayla ko nga ikalay sa ni Hazel. Jak nga ruden ilakla ko jetan lo ababoy ko. Taison ti pagkasaran niyaw. Nanang? Ngamsakbay nga agawid ak ijay lugar tayaw. Nasken ama-am-amukmat dagiti dadakkel ni Hazel. Ulilan iti ina, nanang. Duadalangan iti amana. Kasta ka di anak ko. Uwan, nanang. Ang kasaritak pa yan ang bag ni Hazel. May papan iti planok. Inton bigat mo't lang, mapanak iti pagdagdagusan na. Kidawag ko mga manugot ka na makikalay sa kanya, Hazel. Ay ayatan ka. Katjak kayat amaagaw na kati sa bali kanya. Daddy, Nakasagana ako ng mga sawakan ka. Urayak ti pangedang mo. sige Daryl. Mayata kon makikalay sa ken ka. Ha? Oh, agyaman na, Hazel. Ikarik, di kan to agbabawi ang makikalay sa kanya. Di kan to pulos paldaangan, wenno pasakitan. Namnamaak dayta, Daryl. Kasaritak nga ron ni tatang mo. Tagkalaysatan, Hazel. No, manugot laki din ti anak ko. Sana parekot kanyak, Daryl. Total, nahustuan kayo umatan ni titawan. Agyaman na kitipan nakaawat yo, tata. Oh, apay tatapay lang aron ti awag mo kanyak ngay. Tatang, kung amatin kanyak ta plano yung matin kalay sa iti anak ko. Ay, uwan ngagpaiso niya. Uwan, tatang. Sa dino ti ayan dagiti dadakkel mo ngay. San ka di pa nadakamat kada kayo ni Hazel? Ti may papaniti pamilya, tatang? Awampay mo't nadakdakamat na kanyak. Awan, amak. Anak-nak lang iti kinabalasang ni nanang ko. Ha? Day dati agpaiso, tatang. Nasikugan abalasang ni nanang ko. Eh, no kasta nilang nanang mo ti kadwam. Wen, tatang. Kinapudno na adda ita iti dagus ko. Diyak pa'y pinalubusan ang nagawid iti lugar mi. Ay, kastaya. Wen, tatang. Awisip to ni nanang kat yam amok kada kayo. Ay, nasaya at ang aron no kastatap no maamamok matiyagbalin nga abalayan ko. Sigurado ka ni tita ito abanag, Hazel. Wan tatang, ay ayatak ngamin ni Daryl. Mala, at dakeng ka na ita anak ko. Awatem ti pamalubos ko, iti panagkalay sayon ken ni Daryl. Agyaman nagtatang. Ay, Oh, apay ang nagsanaay kayo, tatang. nagbiit ti panaglabas ti panawen anak. No si bibiyag pala kumaday dinanang mo. May matangan na may ti panagkalay sayo ken ni Daryl. Tatang, Ang manyan na ya. ay natatang, nagunagmanin ti panagsanaay apay aya. Ay, kwa. Di bulatan ni kaskaso ti panagsinay ko iti nauneg anak ko. Adda ka di kayat yung ibaga kanya, tatang? Awan anak. Awan ti bagak. Di kay pemot nakarubot, nanang. Mala daw tayon amapan iti ayan da Hazel. Ay na anak ko, di na kadiapuraan. Naglabaak pa'y ngamin. Makauray dagiti lalabaan, nanang. Amuyumat nga da pa panantayo ita. Mabiit lang tagdi ko sakpay. Kababain mo't no na ang angragak amapan ijay ayan da Hazel. Sige nga rod, ingkag di gusan. Siya kon ti mangibalaybay ka dagiti linaban niyo.
Sa dinungay ti ayang ni tatang mo, Hazel. Awan mo't dito'y pagdagdago sambalasang ka. Napangimatang iti kanan tayo, nanang. Napanpay lagi matang. Kaadamot insangput mi amakan. Urayan tayo biitan ni tatang ko. Patsik nga agawidan day jay. Wan Hazel, urayan tayo ni tatang mo. Ni, aday tamat gaya man ni tatang ko. Ay, pasensya kayo. Naladawak asimbang part. Nagadungamin ti tao ijetsinda. Dumeng? Rosana! Anak mo ni Hazel? Uwan, Rosana. Anak ko ni Hazel. Anak mo mat ka din ni Daryl. Juan, anak ko ni Daryl. Daryl, umaikan, agawid tan. Anya? Ni, apa yan nanang? Awanan ti adupay asaw. Agawid tan, saan arumbang agbayag tapay ditoy? Anya ti kayat asawan day kay tatang. Apay akil lang at apimanaw danana Rosana. Ay, anak ko. Kasano anagam-am mo kayo kin ni Nana Rosana? Pakawanan na kay sila anak ko. Ngam, lipate mo ang mamimpinsan ni Daryl. Anya? Lipate mo anak. Sana rumbeng amadaan kayo iti relasyon. Tatang. Pakawanin na kanak ko na nagbasulak. Dakil, tibasol ko kada kayo kininanang mo. Tatang. Diyak maawatan. Ilaw-lawag yung Naandaan kami iti relasyon idi ni Rosana. Nagbunga ti relasyon may ket ni Daryl ti anak mi. Kamsat mo ni Daryl. Iti sabali a babae anak. Kawanan na kuma. Diyos ko. Ilimad mi iti dinanang mo. Ti kaadda ti kabsat mo itiruar. Pagawanan na kaanak ko. Amoy agas na tinagbanagan ti amin! Gusto na nakaw. Di mong danugan ti diding. Diyak ninamnama kas to'y ti pagbanagan ti amin. At inayat ko, kabsat ko gayam. Agkabsat kayo iti amakin ni Hazel, anak ko. Linukonak ni Doming. Idinagdaton kanya. Imbaga na abaro. Iso nagtalaga kadagos kan ko na. Nanang. Dakalan ti tiyan ko, idi pinanawan nak ti amam. Dumgag ka na imbag, Daryl. Tay salaysay ko kan kati amin, anak ko. Pakawanan na, Hazel. Numpot din tanti relasyon ta. Amo kunti amin, Daryl. Agkapsat ta. Inlawlawag kanyak ni tatang ti amin. Aklunan ta ti amin. Asa na ron ba nga madaan ta ti relasyon kapot agkapsat ta? Wan, Daryl. Agpinatagtalangan ka sa kapsat. Tapod numat nga agkapsat ta. Wan. Maragsa ka nakmadkati. Gapot at dapay gayam kapsat ko. Kasta matarik na. Maladingita na kilida mo. Naklon kon ti amin. Kat pakaragsakak. Tanamam mo ka. Kapsat ko. Ala, kung da ito agundaway tapno
agpakawan kan ka, Rosana. Pangaasim, tapakawanan na ko. Awanan ti maaramitak, Doming. Nabayagan day di apanawan. Oray pa'y nga tasaktan ka, gapo iti panang lukong kanya. Saadan ang maisublipay ti panawan. Ha? Kaya't kadya sa wenday napakawan na kon, Rosana. Wan, Doming. Napakawan kan. Ay, agyaman na, Rosana. Nabayagan ang natay na di asawak. Nabayag mo na panawan abaloak. Anya nga tano... Noan niya. Tangay saan ang natuloy ti kalay sa kumadag iti anak ta. Tanamuan dangag kabsat da. Anya nga tano datalaengen ti agkalay sa Rosana. Anya? Wen, Rosana. Datalaengen ti agkalay sa... Oh, mayat ka kaday. Ay, uwan. Mayatak, Doming. Ngamin, ay ayaten ka pa ilang aging kaita. Oh, agyaman na, Rosana. Ay ayaten ka met unay-unay. Kitagyaman na. Sige. Agkalay sa talarudan, iti kabiitan na apanawain. Kadwaet ni mama ama pa ni hospital. Isa masapol ang mapana ki Jay. Dakila tabi malasiw iti kalsada kat madungpar kong tipreno. Nadungpar ko yitaw. Anya ti aramidag. Dakila parikot da iti. Panagkunag. Awan ti nakakita kanyak. Pagandarik matlang ti ko tsikit pumanaw ko nito. Makaamulitan. Apay nga ita ka lang asumangpat. Waren, anak ko. Kasarsarita ka, Waren. Apay nga ita ka lang asumangpat. Itay ka pa'y nga or-orayan. Kwa. Pasensya kayo, mama. Langam ti madandanakan. Apay ka di. Awan day ti mama. Di ulatan ni kaskaso ti madmadlaw yung kanyak. At ka di parikot, Waren. Awan, mama. Amok no at da pagparparikotam, anak ko. Sungang puno ka kanyak no anyaman dayta. Awan day ti mama. Anya ko mga iti pagparikotak. Sigurado ka? Wen, mama. Masigurado nga awan pagparparikotak. Alala, kumpet kayo kanyak, tas sibayan kayo ang mapanitilugan. Mapan tayo iya ospital, itamat laing. Divina, nakaw. Oh, apay ka di, tatang. Agap apura kayo, mat. Apay ka di. Di ka kumamakmakla at anak ko. Apay ka di, tatang. Ni rinanting asawa na disgrasya kat at daitan ni Jay Morgue ti ospital. Anya? Natayan ni rinanting asawa manak ko. Sana pud na natayin ti asawag, tatang. Sana natay ti asawag. Itay ka pa'y apo managnawaran, anak ko. Alusiisan ka. Apay ka di. Mama. Madlaw amadanagan ka. Apay ka di. Malaag awitan. Nalpas na kun at chinek up ti doktor ko. Orayin dakbit, mama. Ha? Papanam ka di, anak ko. At dalabit papanang, mama. Orayin dakbit dito'y labi ti ospital. At daitan ti bangkay ti asawa manak ko. Diyos ko.
Nakaluban lang ang itipuraw nga ulas ti asawa. Patib karam ti pakinakam mo, Divina. Di ka ko mapailuyos itiliday ang marikriknam. Renan ti asawa. Divina, anak. Anya ka din daytoy, napasamakan ka. Nagsakit ti pupusay mo. Apay ang pinanawan nagmatan. Kasano akitan. Sigun ka nagiti pulis ang nag-imbestigar. Nahit in run ti asam. Dinong parda ng pinanawan ti nakadungpar kang kuana. Diyos ko. Awanan konsensya ti nakadungpar kang ni Renantay. Saan naglakit ni Apitan? Diyan na dungpar ko alalaki tinsangpet ta itay iji ospital. Dedo na rival. Kat indiretso dali ti morgue. Nagunag ti pampanunutam, Warren. Ti panagmanehom ti into naram. Ang mga numadisgrasya ta, anak ko. Ha? Uwan, mama. Itay pa'y anagatayo ti nakaiturungan ti matang. Agtantanamitim ka. Kaslada ka sarsaritam. Ha? Didaklat ako manikaskaso, mama. Ingka maturog ang Divina. Haginanakan ni Jesse Lidyaw. Amok anabanog ka nagmalmalam, anak ko. Diyak pa'y agtuglap, tatang. Kaya't ko tagtalinad dito'y abay tilungon ti asawa. Maawatan ka. Agamnas ka nga ginanaka mo. Nagbasit ti papaunag mo ataraon. Awan ganas ko amangan, tatang. Ang agsakit kun agkapsot ka no di ka mga anak. Ado kami met nga agsisinublat amang bantay iti bangkay ti asawa. Agluluha ka man ang anak ko. Nakakaasi ti asawa. Nawit kami pala ng kalaysa. Ado nagiti arapam mi ado. Divina. Masikugan. Kat di nan makita ti panagpasngay ko. Anak ko. Nakakaasim to ti anak ko. Kaputa di nan makita ti amana. Agyaman iti detang impormasyon. Dakkal tinaitulong mo kanya. Bye. Asino di kinasaritam iti cellphone, Warren? Nagbayag kayo nagsarsarita. May sa pagayam, mama. Adalang napatag ngayon paramid ko kankwana. Kasta ka di. Ma? Rumarak bihit. Oh, papanam. Saan ka kadi amapan iti opisinam ita? Ada napatag nga ramidak, mama. Diyak pala makastrag iti opisina ang pagbabayak. Mas dawak itar aramidam ita, Warren. Saan ka makaid na? Madlaw iti matam anapuyatan ka. Mama. Di kan samatan maturog, anak ko. Anya ka di atalag ati mapaspasamakan ka. Naimbag nga oras mo, kapsat. Naimbag nga oras mo, Mat. Sino ka kadi? Kwa. May sa pagayam. Umayak makipagladingit. Gapoy tinapasama kiti asawa. Siyak ni Warren. Siyak mat ni Divina. Agam-amu kayo kadikin ni Renante nga asawa. Kwa. Uwen. Agam-amu kami. At tuyak tap numang tedak ititulong kada kayo. Atoy. Awatan ko man.
Agyamanak, Warren. No kasapulam to pa'y titulong ko. Di ka bumdeng nga masidig kanyak. Itid ko kan ka ti cellphone number ko. Nakasaganak at tumulong kan ka. Divina. Adalaman tirabi asim magpat ka, Warren. Nabarbarta ka pa eh. Sa dino tinagkapuam. Di na lang, mama. Italaan nagbartag ka, Warren. Saan mo ba't nga aramitan day taasikon? Makonsensya. Mama. Ha? Anya ti pakakonsensyaam ako na Ibaga kong diyak pa isa, mama. Nakapataya ka di tao. Anya katinday tangay bagbaga manak ko. Agpaisangat, mama. Nakatong para kiti lalaki. Pinanawak tinatong para ko. Anya. Diyak kaya may balod, mama. Iso nga aramidag ti amin. Tapno matulungak lang ti asawa. Tinatay anadong para ko. Anya. Nagapo kiti lamayan. Kaya nagpamarangak. Nga amok ni Renante. Ti tao anadong para ko. Warren. Uwan, mama. Masikog pa'y gayam di asawa na. So, naginumak ma. Makonsensya aglaw na eh. Kaya tilangan pa ng tulong ko. Tiyan mo ka pa maspusan. Tapno makabayad na. Idi nagbasulak. Sino jay lalaki ang nangyawat kang kaititulong idirabi anak ko? Muna ka nun ni Renante, tatang. Kasta ka ray? Wan, tatang. Dakil agatad tinyawat na kanya. Langa na tibak nang. Ang italang ang makitak dayjay atao. Uray siyak, tatang. Itala ang makitak ni Warren. Warren gayam tinagan na. Divina? Si kamot gayam, Warren. Anya ter aramidam dito Campo Santo. Nakita ka ngagmay-may sa dito ay. Isang ang masidega. Warren. Nagawid ng dagitim may nakitabon. Si kalangan tinabati dito Campo Santo. Diyak pa'y kaya tiagawid ijabalay mi. Awan matlaangan tisang patak nga asawa. Divina. Nagsakit ti ipupusay ti asawa, Warren. Demonyo dyan nakadungparkan ko na. Si bibiyag payla dito irabaw ti da. Maurok-uraman ti kararwana. Awan konsensya na. Taintarayan na ti inaramid na iti asawa. Divina. Ni Warren jay nang itulod kang kadito'y balay anak ko. Wantan. Nasingpat ni Warren. Palpalag-anan na tirik na. Divina. Aging gaita. Nasakit pa ila tinakam ko. Gapo iti ipupusay ti asawa. Maawatan ka, Divina, anak ko. Kasano kaming tungatang itipas ngay kong anak ko, tata. Di ka unay agdandanag, anak. Adaak pa'y mula nga, ma'am. Di ka baybayan. Napigsaak pa'y mula nga tumulong kang ka. Tata. Punasam ti danag mo. Ang mga nod adama pektaran ti sikog mo. Tata. Pagkalmaem ti riknam. Nasken nga klunan tayon
Nga awanen day dirinante. Ti masakbayan niyo nga agina ti panunutem ita. Naimbag nga oras mo, Divina. Warren, anya tar aramidam dito balay. Sabong para kan ka. Pinikanak iti sabong. Di mo kumaikan iti sabali akay papananti panangted ko kan ka iti sabong. Kayat ko lang ti makisiningad kan ka. Warren, Awatem ko mati sabong. Bareng dayta sabong ti mga iti saem amarikrik nam. agyamanak, Warren. Masansan ka arumwar-waren. Sa dino ti papapanam. Iti balay na Divina, Mama. Anya ti pangpanggapam nga aramitan, Waren. Apay, akanayon kamapan iti balay da Divina. Sungbatan nak anak ko. Anya ti planom nga aramitan. Kaya't ko ti agdaton kini Divina, Mama. Anya, agdaton ka kini Divina? Wan, Mama. Adda na unag arason. Tapno aramidot da ito. Waren. Makonkonsensya kiti naramid ko, Mama. Masikog ni Divina. Kat masapol na ti katakunay na. Agpampanunot ka kadi Waren. Agdaton ka iti may sabalo. Saan kumamat anabalo ni Divina? No saan agapo kanyak? Waren, anak ko. Nudyak ko maintarayan iditi asawa na idinadong parko. Nalabit as ibibiyag pa ita. No intaray ko kumaadagos iti ospital. Waren. Gaputa nagbutengak. Intarayak. Kat naglimengak. Gaputa jak kayat ti mabalod, Mama. Ar-aramidak da ito'y. Tapno matulungak ni Divina. Tung palbiag asid sidiren nak ti konsensyak. No baybay-ak nga agrigat ni Divina. Masansan meten nga umay dito balay ni Waren, anak ko. Wan tatang, kinapod nun ha. Aw-awisan nak-arumwar kami ita. Ha? Agdat-daton ka di kang kaniwaren. Awan pa'y matimbagbagan ha tatang. Nalabit ang makigaygayam laang kanya. Sabalit agparparik na kanya kanak. Agkurso na dalakit di kang kaniwaren. Imposible ang mapasamak dayta, tatang. Amo na ang may saak abalo, kan masikugat. Una niya. Baro ni Waren, iso nga imposible nga agdaton kanya. Pagayam laang ti pangibilbilang ken kuana, tatang. Ne, at nagsardeng alugan di tabato kanak. Nalabit ni Waren daytan. Ni, iso nga agpayson tatang. Mabiit na ang tasabta. Waren, di ka kadimabain ang masikog ti kaduam amangan iti dayto a restaurant? Anya kumangit ti pagbaynak, Divina. Apingar aramidam kanyak ti kastoy. Nagsingpat ka kanyak. Sana ko nga palpalikaw pa, Divina. Agayatakan ka. Anya, agayat ka kanyak. Wan, Divina. Ay-ayatan ka. Nakasaganak nga agbalin ang may kadwa nga ama ti sikog mo. Di na kumarabakan iti kastawaran. Kasla imposible day tangay bagbagam. Sana ka mga rabrabak. Napudnuakan ka, Divina. Makabulan pa'y laang manipod na itabon day dire ng ting asawa. Kandandanin ti panagpasngay ko. Sana parekot kanyak, dayta. Sana dati ti makalapod iti napudno a panagayat ko. Kayat ko ti tumulong. Kanjak kayat nga agrigat ka. Anya? Nakasaganak nga agbalin ang may kadwa nga asawam. Di mo kumapanunutin. Aluklukwen ka lang. Di mo ko mapagulbudan ti bagim, Waren.
Patyak adi mo ay ayatan ni Divina. Kaya't mula ang amay lisi ka itinakabasulam. Talaga ajak ay ayatan. Asi ti marikriknak kang kuwanan. Ngamamok ang masursuro ti agayat mama. Nasimpat ni Divina. Diyak kayat nga agrigat gapo iti basol ko iti asawa na. Warren. Kayat ko nga'y kalaysa ni Divina mama. Anya. Tay dati agpaiso. Kayat ko nga'y kalaysa itan. Kat, sinong batan na ka din, tidat-daton mo ngayat kan ko, anak? Saan pa, mama? Ngampatyak nga danamnamak. Di kanto nga tagbabawi iti dayto nga ramidam, Warren. Saan to apulos, mama? Dayto yan ti pangadang ko. Ala, adalatakan ka ti desisyon, anak ko. Jakmat maitad ti pagragsakam. Agyamanak tamawatan dak, mama. Ay nga ron ti plano mita Divina anak ka. Jak pa'y amo, tatang. Ay tingi-tingam anay bagtirik na maa. Sana siyak tagdesisyon para kang kano di si kaamot laeng anak ko ta si katimasiknan. Tatang. No, para kanyak. Kaya't kuniwarin ta nasingpag. Sana nagbalin alapag ti kasasaad mo. Inaklon na ti amin para kang ka. Saan nga taa pa kay baba inak dayto nga aramida, tatang? Oh, anya kumangay ti pa kay babay nam. Kasapulang mo ti agragsak. Di mo latta di kaskasaw ti baga dagiti tao. Nangroon na dagiti marites. Tatang. Pagpanunot ka na imbag anak. Saan mo pa kay babainan? No anyaman ti desisyon mo. Ikan na kumapay iti panawan nga agpanunot, Warren. Jak pa'y masungbatan ti ayat nga idat-daton mo ita. Nakasaganak nga guray, Divina. Kayat ko pa'y nga ipas nga iti anak ko. Jak kayat tagdarasudos. Nang runakit nabiit pa'y anatay day di asawa. Mawatak, Divina. Agyamanak no maawatan nak. Wad. Ko. Ni, anyat mapaspasamak ka, Divina. Kailangan asim akit ti tiyan ko. Agan akakson. Sige. Kumpot ka kanya. Itaray ka iti ospital. Babae timpas ngay mo, Divina. Nagpintas ang maladaga. Agyamanak, iti pa nang itaray mo kanyak dito ospital. Warren. Awan di rumbang nga pagyamanam. Nabayadak matanda kiti kasapulam dito ospital. Anya? Di mon pagparikutan dagiti babayadam dito ospital, Divina. Siya kung timakam mo. Kababainan kan Warren. Saan mo a responsibilidad? Di mon pananutin dayta. Para kada kayo iti anak mo ter aramida. Warren. Ala, aginanakan. Tapno daras ngagsubli ti pigsam. Napanangarod ni Warren ngayon akaw. Awan mataan dito ospital. At dabiit na panan na, tatang. Agsublimat na adagos dito ospital. Nagsingputan da kaya abaraw. Dakil pa iti may tultulong na kang ka. Tatang. Ay, wad. Kumusta nga tirik naman akaw? Maya, tatang. Napigsa akon. Kabaila akong tagawid. Ay, nasaya at ngarod no kasta. Anan, kita man ti apukok. Ay na, karopro pa na dirinante ito'y anak mo. Wan nga ron, tatang. Nagpintas ti apukok. Na, Nangagti anak ko ti bagbagayo, tatang. wan nga ron anak ko. Simong ba't ti apukok? Kalpasan ti panagpasngay ko. Itakalamanan ang nagpakita, Warren. Pakawanan na, Divina. Aping agkid daw kay ti pamakawan. Awan mat basol mo kanyak.
Sakit di ate rumbang nga agyaman kan ka. Dakkel ti pasol ko kan ka. Sigurado at dinak mapakawan. Nibagakan ka di agpaiso. Jak maawatan, Warren. Awan matamok anak kabasulam kanya. Ay, awatam dito kwarta, Divina. Oh. Nagado a kwarta data. Wen, Divina. Kukuha man dito kwarta. Mabalin mo pagpuunan iti negosyo para iti masakbayan niyo iti anak mo. Anya? Pangasim. Awatam mo ti kwarta. Kasapulan niyo nga aginada iti kwarta. Sigurado ka nga itad mo kanyak data a kwarta, Warren. Sigurado ak. Kasapulan niyo dahi nga gina. Awatam. Agyaman ak, Warren. Nagsingpat ka kanya. Ita, nalagaanan ti baro kung nga umadayo kada kayo. Umadayo ka kada kami. Anya ti kayat mo asawan. Nasken abayada kiti linteg ti nagbasulak. Gaputa jakon kabailan ti panang sidir kanyak ti konsensya. Warren, di ka maawatan. Anyat nagbasulam iti linteg. Kinapudno na. Siyak tinakadungpar iti daydirinante nga asawa. Anya? Tatatak paiso. Nagbuti nga hindi ang mabalod. Ngamita, nakasagana akon. Babayan dahi ito nga ramidek. May kani ti hostisya ti pan nakatay daydirinante nga asawam. Anya? Pakawanan na ko, Divina. Agparinto mga kitisawanam. Dakkel ti basol ko kada kayo. Agpakpakaasya. Pakawanan na ko, ma. Pagbabawiyak day tiyang naramag ko iti asawam. Nakasagana akon. Nanyaman ti pangedeng mo ita, Divina. Nakabalo da dayjay awarin anak ko. Wan tatang. Lading itak. Nga masapul nga ikaro na tinagbasulan na. Mawatan ka, timakunak anak ko. Di ka kumaagi mula iti sakit tinakam. Tasi kamot laeng ti marigatan. Nas naban ti panagkid daw na iti pamakawan. Iso ang pinakawan ko. Ngam lading itak. Masapul ang maikan hostisya. Di pa nakatay ti asawa.